Pamiarsa, pemerintah Indonesia sampun sumaken dados pemimpin ring program Blue Agenda, agenda biru kelautan. Nanging indike inucap muatang prakanti sareng baga sane mapaiketan ri sajeroning manggih anceng pawangunan agenda biru nyujur keseimbangan ekologi miwah ekonomi Indonesia. Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan ritatkala kapanggih ring paruman kaping pat tingkat Menteri Forum Negara Pulau saha Kepulauan AIS Forum warsa 2022 ring Bali maosang indik pamargi-pamargi sane sampun kalaksanayang sakadi Indeks Pembangunan Ekonomi Biru kantos AIS Startup Hub. Puputnyane, Indeks Pembangunan Ekonomi Biru puniki mabuat ring sajeroning nuntun panglimbakan ekonomi biru. Menko Luhut ngulengang yening 47 negara sane kasayub ring AIS Forum pacang yukti-yukti nyihnayang pamargi sane becik. AIS Forum kadadosang genah ring sajeroning mligbagang, nglimbakang pangruhan, kawagedan miwah praktek terbaik. Indonesia ngaptiang sida nyobiahang sarin-sarin pamargi ri tepengan mangkin ngenenin kebijakan hilirisasi sumber daya perikanan miwah mineral. Kita lakukan berbagai macam kerjasama negara-negara kepulauan ini. Nah, banyak yang hal-hal kecil. Kita nggak bicara yang gede-gede, yang puluhan miliar dolar. Nah, kita bicara yang kecil-kecil, training. Jadi, karena negara-negara kepulauan ini rata-rata adalah developing country. Nah, ternyata, pikiran ini diterima oleh banyak, ada 47 negara. Tapi rata-rata yang ada juga yang negara besar seperti Inggris ikut. Tapi kan kita fokusnya pada negara-negara yang berkembang. Asapunika taler PLT Deputi Bidang Koordinasi Sumber Daya Maritim Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi M. Firman Hidayat maosang, pemerintah Indonesia sareng PBB sampun nyusun National Blue Agenda Action Partnership anutin anceng RPJMN. Ring sajeroning ngulengang pat pilar inggih punika Blue Health, Blue Food, Blue Innovation, Blue Finance. Makapapat inucap kasusun antuk nyokong panglimbakan ekonomi biru Indonesia sane inklusif tur nglantur pinaka cihna tata kelola laut sane efektif. Rai Swantara, Bali TV.